Boda baria baciitaga Nduthi Culture kuuma Meru ni baikinyitie na namba inene nturene ya Ituntu, kauntine ya Tharaka Nithi, nja ya ana Musa Kihara na Lewis Baraka. Biashara baba na njara imwe bagwatanirite kuriungira nja iji nyuma ya mwana uju, uria waku nwe Musa kwithirwa agitamba bunene mitandaone akiathirana kwao, baingi bagikumenya ta kwa mbae. Abodaboda baba bakiuga bagitite igamba kuriungira nja iji ntuku ya narua, aria kinya bakinyite na into kathumba biri amwe na irio nikenda gukiria nja iji. Athithia bikibiki kuuma kaunti ya Meru na kimonimoni Nduthi Culture, imunthi bariungite ntuura ya Ituntu wandi ya Muthambi kwa Musa Kihara na kwa mbae kenda gutetheria muru agina Lewis Mbaraka uria uri cibitari. Na leo unaona hivi, pamoja na hii jeshi yangu yote, tunaenda kwa kina kijana ambaye anaitwa Baya, mwenye mmeona akitrend trend kwa mitandao, na ndio maana tumejitokeza leo sisi kama riders, tukasema hatutangoja date 26 juu pia sisi tuko na mipango yetu, unaona? Ndio maana tumesema hata tutokezee leo, juu leo ndio tulikuwa free, next Sunday tutakuwa na event ingine, lakini kwa wenye watamake pia kufika hiyo ingine ni sawasawa. So sisi kama riders tumeungana, tuko na watu wa kutoka Timau, yani kila mahali, Meru County yote, na wengine kutoka Kirinyaga na Nyeri, na sisi sote tuko hapa ndio huyu mtoto at least asaidike. Baugite ka berutaniritie kenda gwikinyia muci uyu kurugama na muci uyu kagita aka bari na thina. Narua ri twatanirite na Meru Brotherhood Nduthi Culture, ibukwona antu babaingi ba nduthi bari aa, twitite support kijana uu turendete nontu bwa story ya kwa mbae. Kwa mbae mutono ina aritwa Lewis, e cibitari na mami currently cibitari na nakwenda uchangirwa mbeca. So hapa hii movement si kudrive tu pikipiki tukienda, hapa tumeshikana zote, kenda tumba umutetheria uchanga mbeca, mwana omba utreatwa cibitari. So it is a good movement, na undi ambassador, I'm still happy so much nontu bwa antu ba bikibiki. Ii ngwataniro inene sana kwithirwa bakithuaniria untu bwa bata yabo, nontu icharite uti bikibiki ikiri mauta na kinya mbeca ibachangite. So it is a good move. Twitite moja kwa moja mwanka kwa mbae. Gikundi giki kiugite gichangite mbeca ciao tunini tunini, kenda gwikira bikibiki ciao maguta, kugura mirigo na nkinya kubairira kagina, kenda mucii uyu umba kwigwatira na gwitethia. Unaona ile humiliated tuko nao kama Nduthi Culture, tunaomba mpaka government, in case kama mafuta saa hii, unaona venye mafuta iko juu, tunaomba na bado tuna afford na tunaenda kusaidia watu kama hao. Tunaomba government pia itufanyie favor, kama ni kureduce bei ya mafuta, ina reduce bei ya mafuta. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.